ما هو تعريف السنة؟ لغة معناه السبيل، الطريق، المنهج. Wagi di la terminologie, di lmusṭalaḥ. Ma di ssunna, meɛna d abrid. الطريق المستقيم, d abrid. Walakin ssunna, منهاج، طريق، سبيل, di الأصل اللغوي. Walakin di الاصطلاح, illa ألف، باء، جيم. ألف تعريف السنة عند الفقهاء. تعريف السنة عند الفقهاء ما يقابل الفرض أو ما يقابل البدعة. Akken صيام رمضان فرض neɣ سنة؟ فرض. U 6 أيام شوال سنة. Msefham? Xaṭer smeḥt-iyi, بين قوسين. الحلقات العلمية, d acu lfayda-nsent? ندقق. Smeḥt-iyi, aql-aɣ d atmaten nemyussan, ad nemyeḥṛas cwiṭ. Ma ilaq ad nemyeḥṛas, ad nemyeḥṛas. Yelha كالعموم, معليش. Walakin di الحلقات العلمية ندقق. Ilaq kul ḥaǧa ad tt-nesɛeddi deg uɣerbal, di lmizan. Ma di ssunna, d ayen d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام, d tidet, حقيقة. Mi k-, ad k-iniɣ, لا، لا, ad k-iniɣ تعريف السنة, تعريف من؟ يعني تجاوبني بسؤال. Di la méthodologie. هذه منهجية. Ma k-iniɣ, ما هو تعريف السنة؟ Ur yeǧawab ara, efk-iyi-d ssual kečč. Ini-d عند من؟ Ma tefkiḍ-iyi-d ssual, ad fehmeɣ belli tessneḍ ألف باء جيم. Ilaq ad d-tefkeḍ ssual. مهم. Xaṭer عند الفقهاء tesɛa lmeɛna. الفقهاء يشتغلون بالفقه، بالأحكام العملية. Ma d Ramaḍan, صيام رمضان فرض. السحور سنة. 6 أيام شوال صابرين سنة. Neɣ ما يقابل البدعة. Lukan tura deg-neɣ ad twalim yiwen yeẓẓul akka. يجوز؟ يجوز ما يجوز؟ Iwa akka. يجوز؟ بدعة. Ma twalam yiwen yexdem, yetḥebbes. هذه بدعة. Ha-tt-an tafit مباشر, yiwen n wawal ifra-tt-id. Amikru-agi, ur t-yesɛi ara Nnbi عليه الصلاة والسلام, ولا الصحابة. هل هو بدعة؟ لا. البدعة. Wagi d umur, di l'umur n lɛilm, la technologie sans limite, kayen Rebbi. Kayen Rebbi. Walakin di l'umur n ddin, ala. Ma yella yiwen ad d-isnerni, matalan, yallah, Remḍan, yyaw ad t-nfiksiw di janvier. Ad nemcawar ay inselmen, Remḍan ad t-neǧǧ kan fixe, ad t-nfiksi di décembre, janvier. D aya. Ayɣer? Axaṭer yelha, ccetwa, xfif. هذه بدعة. لماذا؟ Axaṭer nebɣa ad d-nessekcem di ddin ayen ulac-it. Remḍan ittezzi ɣef lechuṛ, ɣef lefṣul. Ur ilaq ara ad s-nernu, axaṭer ddin yennekmal, dayen. Teslam-as i laya di surat Lmaida: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. تعريف الفقهاء ألف. تعريف علماء الأصول. Ma d علماء الأصول, c'est des spécialistes, c'est des experts, kecmen deg yiwen domaine, xeddmen isem-is أصول الفقه. Wagi d lɛilm ameqqran. علماء الأصول, amek i d-fkan taɛrif i ssunna? Nnan-d: ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أو ما صدر عنه من غير القرآن من قول أو فعل أو تقرير. ثلاثة. الأقوال, ma akka d-nniɣ watmaten-nneɣ, السنة القولية. مثلا، النبي عليه الصلاة والسلام yenna-d: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. حديث. Tagi السنة قولية. I lḥiǧ, amek ad tḥuǧǧeḍ? Yenna-d: خذوا عني مناسككم. Ma d-tḥuǧǧeḍ, ad d-tḥuǧǧeḍ akken d-iḥuǧǧ netta. Ansa ṭṭawaf, ansa yebda ṭṭawaf, anda yebda netta, mačči anda tebdiḍ keččini. Lukan tuɣal ɣer lebɣi-nneɣ, ad tkecmeḍ kan ɣer Lkaɛba, ɣer Lmesǧid Lḥaram, anda tufiḍ démarrer, anda tebɣiḍ. Ixaṭi. Ilaq ad tebduḍ anda yebda. La feuille de route, le plan d'action n lḥiǧ. Mačči akken tebɣiḍ. Akken d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, wakken i yexdem. Ad truḥeḍ, ma tkecmeḍ s l'ifrad, ma truḥeḍ, ha, tigi akk c'est des méthodes akk. Ma tkecmeḍ s l'ifrad, ma s lqiran, ma s tamettuɛ, mbeɛd ma tawḍeḍ, imma tesɛiḍ ṭawaf lqudum, neɣ tesɛiḍ ṭawaf lɛumra, ila axirih. وهكذا, rnu, rnu. Mazal ayen nniḍen, ansa tebduḍ ṭawaf, acḥal acwaṭ, sebɛa acwaṭ, ansa tebduḍ si Lḥaǧer Laswad, ila axirih. Mbeɛd yiwet, yiwet, alma tiweḍ ar Ɛarafat, alma tiweḍ ar Mina, Muzdalifa, Mina. La feuille de route-agi, ur tt-id-ixdem d netta. Tebɛen-tt ṣṣuḥaba. Xaṭer netta i d-yennan: خذوا عني مناسككم. Di lḥeǧ, tella ssunna lqawliya, tella ssunna lɛamaliya, pratique. Les pratiques, daɣ kadalika di tẓallit. Acu i ɣ-d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم? Yenna-d: صلوا كما رأيتموني أصلي. Ẓallet akken i twalam ẓalleɣ. وغيرها من الأمور. Tagi ssunna ɛamaliya. Ssunna tis tlata, isem-is ssunna taqririya. Acu lmeɛna-is? Mačči d netta i d-yennan, xaṭi. Yiwen si ṣṣuḥaba ad d-yini awal, neɣ ad ixdem yiwet lxedma, Nnbi عليه الصلاة والسلام, imma yeḥḍer, imma yewweḍ-it-id lexbar. Netta yeqbel-itt, c'est-à-dire yekonfirmi-tt. La confirmation-nni, ansi d-tusa? D Nnbi i tt-id-ixedmen, ha? Safi, la valeur, lqima. Mačči deg wayen yexdem uṣeḥbi, على علو قدره. Walakin d aqbal-nni i yeqbel Nnbi عليه الصلاة والسلام, d tinna i tt-yerran d ssunna, tekcem di le classement, tekcem di tagi. Ssunna taqririya. Nemsefham? Waladilla aṭas i yellan, aṭas i yellan. Lweqt ur yesmeḥ ara ad nefk tafaṣil. Tagi taɛrif luṣuliyin. Yella ǧimun taɛrif lmuḥeddithin. Anwi d lmuḥeddithun? الذين يشتغلون بالحديث. Teslam akk ass Muwaṭṭa Limam Malik. Limam Malik yesɛa taktabt di ssunna nnabawiya, isem-is Lmuwaṭṭa. من دواوين الإسلام الكبيرة جدا. Lbuxari yesɛa Ṣaḥiḥ, Muslim yesɛa Ṣaḥiḥ, Limam Lḥakim yesɛa Lmustadrak, Limam Aḥmed yesɛa Lmusnad, Limam Ibn Maǧa, Limam Abu Dawud, والنسائي وغيرهم sɛan Ssunan. تعريف المحدثين هو أوسع التعاريف. ما صدر عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير. Dagi ttemcabin akk luṣuliyin, akka? Rnan-d nitni lmuḥeddithun ayen nniḍen, أو سيرة، السيرة النبوية، أو صفة خلقية أو خلقية، fkan tafaṣil. Tafaṣil, tafaṣil. Bɣiɣ ad d-iniɣ, تعريف المحدثين هو أوسع التعاريف للسنة النبوية.